Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması. Bizim bugünki programmamıznıñ musafiri, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetiniñ dekanı, filologiya ilimleri namzeti, dotsent Emine oca Ganiyeva. Emine oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Emine oca, böyle bir büyük vazife alasız, ya, dekan olaraq. Mına, başta bir men bellesem, fakultetiñiz aqta tafsilâtlıca cevap berseñiz. Fakultetimiz kerçekten de meraqlı bir fakultettir. Çoq yönelişli, siz endi adını seslendirdiñiz ve adından duyula, fakultetimiz böyle çoq yönelişli bir fakultet olğandan, 2015 senesi fakultetimiz teşkil olundı. Asıl da eki fakultetni bir-birine qoşuluvınen meydanğa keldi. Bu, Qırımtatar ve türk filologiyası fakulteti, özüniñ tarihı, siz o fakultetni de çoq güzel bilesiñiz, tarihını, çalışqan insanlarnı. Ve ekinci sanat fakulteti universitetimizde bar edi. Ve 2015 senesi işte böyle qarar alındı, şu eki fakultetni birleştirip, bir tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakulteti yapmağa. Bir baqqanda, sanki kerçekten de bu yönelişler bir-birine işte bağlı degil. Amma diger taraftan bu ğayesi, işte bu fakultetni teşkil etkenlerniñ, insanlarnıñ ğayesi medeniyet, keniş böyle manada medeniyetni, qırımtatarlarnıñ medeniyeti ve Qırımda yaşağan diger halqlarnıñ medeniyetini ögrengen bir fakultet olsun. Yani medeniyet degende em til, em tarih, em sanat, muzıka, işte, bularnı epsini bir yerge toplap ve çoqça, ebet, qırımtatar halqınıñ medeniyetini biz qayğırdıq ve köz ögümizde tuttıq. Ve böyle bir fakultet olsun ki, bu fakultette, işte, bütün qırımtatarlarınen ve diger halqlarnen bağlanğan bu böyle yönelişli mütehassıslar olsun dep. Ve kerçekten de ğayemiz, qırımtatarlarnıñ tarihını, medeniyetini, tilini, muzıkasını ögrenmek ve Qırımda yaşağan diger halqlarnı da, şu cümlede qaraimler, qırımçaqlar, ukrainler, ruslar, başqa milletlerniñ medeniyetlerini de ögrenemiz. Çeşit tedbirlerde, çeşit ilmiy tedbirlerde mevzularımız böyle mevzularnen bağlıdır. Emine oca, fakultetiñiz aqqında tafsilâtlıca cevap berseñiz, qaçıncı senesi teşkil olundı, nasıl yönelişlerde çalışa ve mına bu aqta. Fakultetimiz asıl da 2015 senesi teşkil olundı, eki fakultetniñ birleşmesi neticesinde peyda oldı, Qırımtatar ve türk filologiyası fakulteti ve tarih fakulteti. Ve siz endi seslendirdiñiz fakultetimizniñ adını, Tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakulteti. Ve fakultetimizden, fakultetimizniñ endi adından belli ki, çoq yönelişli bir fakultet, çeşit yönelişlerde mütehassıslar azırlaymız. Ve bir baqqanda sanki bu yönelişler arasında bir bağ körünmey, amma diger taraftan, eger biz medeniyetni böyle keniş manada añlasaq, anda em til kire, em muzıka, em sanat kire, tarih da qoşula. Onıñ içün esas maqsat, böyle fakultet teşkil etmekniñ esas maqsadı, yani qırımtatarlarınıñ tarihını, tilini, medeniyetini, muzıkasını, sanatını ögrengen bir merkez yapmaq maqsadı edi. Ve tek, ebet, qırımtatarlarnı degil, Qırımda yaşağan başqa milletlerni de, amma eñ esası bu bizim halqımıznıñ medeniyetini, tilini, tarihını ögrengen. Ve şu yönelişte de ketemiz. Yani alsaq, meselâ, muzıka bölüminde eki kafedra çalışa. Biz. Yapqan işlerden, yani ğururnen aytmaq mümkün bu yapqan işlerimizni, meselâ, balalarnıñ ilmiy işleri, yani vıpusknaya kvalifikatsionnaya rabota deymiz. Yani mına bu muzıka ceetten, ya? Muzıka, bu muzıka tarafından eger alsaq, pek çoq qırımtatar muzıkasınen bağlı işler bar, qırımtatar kompozitorleriniñ icadınen bağlı işler bar. Eger alsaq, meselâ, sanat yönelişini, anda da yapqan işlerim, mına, interyer bar, skulptura bar, başqa bir keramika degen şey, anda mıtlaqa qırımtatar mevzuatı közge çarpa. Yani anda oquğan başqa millet balaları da qırımtatarlarnıñ medeniyetini mıtlaqa ögrene, tanış ola, çeşit örnekler ve bilmem başqa şeyler. Çünki men dekan olaraq, men filologım, amma baram olarnıñ konferentsiyalarına baram, tedbirlerine de iştirak etem ve körem, Çoqusı balalar meraqnen, meselâ, bir laboratoriyamız bar, milliy urbalarnen bağlı laboratoriya, anda qırımtatar örnekleri, yani qırımtatar urbalarında olğan örnekler, maramalar, fesler, anterler, bilmem, quşaqlar, balalar öz qollarınen yapa ve olarnıñ arasında episi qırımtatarı degil. Atta yapalar, olar onı özleri de yaratalar, ya, mına bu ipşli quşaqlarnı, maramalarnı nağışlaylar, o qadarlıq. Elnen yapılğan şeyler. Maşallah. Kelseñiz, bizde bir mramornıy zal bar universitette, anda çoq böyle sergiler keçiremiz. Em resimler balalar tarafından yapılğan, em de mına bu urbalar, başqa bir keramik şeyler ve anda mıtlaqa bizim medeniyetimiznen bağlı, siz bir kereden körersiz onı, yani örneklerinden, şeklinden, tüslerinden bu bizim medeniyetnen bağlı şeyler olsun. Muzıkanı da aytacaq olsaq, meselâ, halq çalğı orkestrleri, mına bizim ürmetli Ocamız Kömürci Rustem ocanıñ halq çalğı aletleri bir orkestri bar. Qırımnı bir polikultur, çoq çoq medeniyetli bir merkez, Birleştirici bir, birleştirici bir merkez. Dünya dep alsaq, men bellesem, bizim fakultetimiz onıñ bir parçasıdır. Yani o qadar çoq emiyeti bar. Bu çeşit yönelişlerniñ bir yerde olmasını. Yani bu taraftan men, ebet, dekan olaraq maña böyle fakultette rehberlik yapmaq pek qıyındır, açıq-aydın aytam, amma ğaye yaramay degil aslında, yaramay degil. Lafıñıznı böldim, ayıp etmezsiz, mına bu tarih aqqında aytacaq ediñiz, çünki fakultetiñizniñ adı tarihten başlana. Tarih aqqında aytacaq olsaq, Angi devirler, qaydan qayda, qaysı asırğa barğance, böyle bir, siz olarnıñ çerçivelerini aytıp olasızmı ya da Ebet, çerçivelerini men aytıp olamayım, çünki oquv planlarını, eger bilsem edim evelden, ögrenir edim oquv planlarını. Amma ne aytmaq isteyim, tarihçilerimiz, ciddiy tarihçilerimiz, o pek küçlü kafedra, tarih kafedrası. Bir kafedra, ya, tarih kafedra. Bir kafedra, tarih, anda 100% endi doktorlar çalışa, bilmeyim, eki kandidat, yani namzetlik dissertatsiyasını qorçalağan alimlerimiz bar, amma qalğanları episi doktorlıq dissertatsiyalarını endi qorçalağan alimler çalışa. Ve bu yerde Pek meraqlı şey, tarih kafedrası arheologiyanen de oğraşa. Ve mına bu Qırımda olğan bütün raskopka, qazma işlerini, tarihnen bağlı, arheologiyanen bağlı, bu bizim ocalar da mıtlaqa iştirak ete ve tarih yönelişi boyunca bir praktikamız bar, arheologiçeskaya praktika, ve balalar yazda Barıp Eski Qırımda ocalarınen beraber bu Qazma işlerinen oğraşalar. işlerinde iştirak eteler, anda çeşit şeyler tapalar ve soñ sotsial ağlarda olarnı maqtanalar, köstereler, neler taptılar, o mümkün olmağa bir kapik ya da bir demir parçası ya da bilmeyim bir şey. Meraqlı böyle yöneliş, tarih yönelişi de. Ve, ebet de, bu yönelişte daa. Meraqlı, bizler içün meraqlı olğan şey, mıtlaqa ana o oquv planlarında qırımtatar tilinen bağlı fenler de biz kirsetemiz. Eski qırımtatar yazıları, meselâ, çünki Qırımda yaşağan, Qırımda faaliyet kösterecek tarihçiler Mıtlaqa eski yazılarımıznı bilmek kerek, çünki o bizim tarihımıznı daa teren ögrenmege imkân yarata. Çünki çoqsı vesiqalar da eski qırımtatar yazısında yazılğandır, şu sebepten olarğa özlerine de yardım olacaq. Onıñ içün bizde tarihçilerde böyle qırımtatar tilinen bağlı şeyler bar, edebiyatı ve tilinen bağlı şeyler bar, Bir ricam olur edi, Emine oca, baqıñız, mına bizler çoq aytamız, ya, bizim qırımtatar milliy areketi degen şey, ya. Men bellesem, siziñ fakultetiñiz de buña isse qoşmalıdır, ya? Belki siz şimdi de tarih bölüginde çalışqan adamlar bu şeynen oğraşadırlar. Belki bu aqta da bir şeyler aytıp olursız, ya da bu planlarda olacaq, ileride. Men bellesem, bugünki subetimizden men çoq faydalı bir şeyler çıqaracam. Milliy areketnen oğraşqan insanlarımız da bar. Çoqusı cenk vaqtında qırımtatarlarnıñ qaramanlıqları aqqında tek tarih kafedrasında çalışqan ocalarımız degil de, böyle Refik Caferovıçnı, Kurtseitovnı yahşı bilesiz, yaqında onı kitabı çıqtı. Yani qırımtatarlarnıñ mına bu soñki cenkte yapqan isseleri, olarnıñ yapqan qaramanları, qaramanlıqları aqqında pek çoq böyle malümat toplana bu kafedra ve ekinci Refik Caferoviç Kurtseitov Sotsialno-gumanitarnıy, şimdi aqılıma kelmey. İçtimaiy-gumanitar olsun. E, e, böyle kafedranıñ rehberi olaraq pek böyle çoq işler yapa bu yönelişte. O kerçekten de faaliyet, yahşı faaliyet köstere. Güzel, faydalı men bellesem. Em de mına bu, siz böyle bir tafsilâtlıca tarih ve sanat aqqında ayttıñız ya, endi filologiyağa kelgende, yani bizim qırımtatar tilimiz ve edebiyatımız, mına bu yönelişte siz ilmiy, metodik, mına böyle bir yönelişler aqqında da aytsañız yahşı olur edi, Emine oca. Ebet, filologiya, qırımtatar filologiyasınen Siz yahşı bilesiz, Qırımda eki kafedra, böyle tafsilâtlı eki kafedra degenime baqmañız, bizde eki kafedra, sizde bir kafedra, yani bu bizim universitette qırımtatar tilşınaslığı kafedrası ve qırımtatar edebiyatı ve jurnalistikası kafedrası ve siziñ kafedrañız oğraşa. Ebet, Yahşı bilesiz, şu yigirmi, 25 yıl devamında pek çoq işler yapıldı. Eger biz hatırlasaq, siz de yahşı bilesiz, işimizniñ başında kire edik derslerge, elimizde ne kitap bar, ne sözlükler bar. Deportatsiyada çıqqan Ayder oca Memetovnıñ bir qaç şeyleri bar edi ve elimizde bir şey yoq edi. Amma bu yigirmi, 25 yıl devamında, baqıñız, ne qadar çoq şeyler yaptıq, mencesine. Endi sizge de barayıq, bizim kafedralarğa da kirseñiz, kafedralarda olğan sergilerde sözlükler deseñ, bar, belki yeterli degil ve belki aralarında, meselâ, izaatlı sözlügimiz ale daa yoq. Amma tilden, edebiyattan, metodikadan bayağı bir şeyler yaptı ve bu işlerge, ebet, filologiya yönelişinde çalışqan ocalarnıñ faaliyeti, issesi pek büyüktir. Pek çoq böyle şeyler endi yarattıq. Soñ, men daa yaqında ana tili kününe bağışlanğan tedbirde aselet sayğan edim. Misal, sizde bilmeyim, saysaq daa qoşulacaq ebet, yigirmiden ziyade dissertatsiya qorçalandı qırımtatar tili ve edebiyatı boyunca. Bizim universitette ve siziñ de anda qoşsaq, bir 30. Men bellesem, mıtlaqa men de bir maqtanıp alayım da, siz de bizim mezunımız olasız da, Emine oca. Ya siz bizni böyle bir universitetimizni bitirip, öyle bir büyük bir vazife alasız bugün. Bu böyle. Aytacağım, eger biz şu eki eki universitetniñ faaliyetini qoşıp aytacaq olsaq, Bir otuzdan ziyade endi dissertatsiya qorçalanğandır, men bellesem, til ve edebiyat boyunca. Emine oca, baqıñız, mına şimdi kele yatqan yaz. Bu qabul komissiyası, ebette, kene de. Mına bu bizim abituriyentlerniñ bilgi seviyesi aqqında aytacaq olsaq, başta bir men bellesem, bu kimse içün sır degil, Bizim qırımtatarlarımız pek büyük bir avesliknen başqa tillerni ögrenmege azırlar. Qırımtatar tiline böyle bir, men kene de öyle bir adetim bar, qızçıqlarğa hususan añlatmağa, sizler ana olacasız, bu tilde siz balaçıqlarıñıznen laf etmege kereksiz, ya. Lâkin umumen alğanda, bilgi seviyesi aqqında ne aytıp olur ediñiz, Emine oca? Bilesiñmi, Ediye oca, mına men çalışıp başlağan yılları, o endi qaçıncı yıllar edi, 95, 96, 97 yıllarda, mına kelgen abituriyentler daa küçlüce edi, mence. O zaman kelgen talebeler. E, nenen bağlayım men bu şeyni? Çoq tüşündim. Birinciden, men mına yañçıq aytıp keçtim, siznen suhbet etkende, bita-qarbabalar, ana-babalar balalarnen çoq laf ete ediler. Uzbekistanda azçıq müit da biraz başqa edi, Uzbekistan ya da başqa bir nelerde yaşağan yerlerde qırımtatarlarnıñ. Balalar ıntıla edi ögrenmege tilni, çünki ana-babasından köre edi, bita-qarbabasından köre edi. Soñ bara-bara endi mında kelgen soñ çoqusı allarda duyamız, bitalarımız bile rusçağa endi keçip başladı. Köremiz, yolda, izde, başqa yerlerde qart-qart bitaylar Balalarına, torunlarına rusça laf etkenlerini köremiz. Amma keçken sene men biraz ruhlandım. Keçken sene eki gruppa alıp oldıq. Balalar, bu qırımtatar, siz bilesiz, bizde eki yönel, eki işte mütehassıslıqnı bir kereden menimsigen gruppalar, qırımtatar tili ve ingliz tili ve qırımtatar tili, rus tili. Güzel bir balaçıqlar keldi. Tilni pek böyle yüksek seviyede bilmese bile, istekleri bar. Bu da çoq Bu büyük şey. Bu işniñ yarısı. İstekleri bar. Bu doğru. Ve begengen şeyim, meselâ, inglizce bir şey ögrenseler, olar qıyaslaylar. Ya qırımtatar tilinde, ya da qırımtatar tilinden bir şey aytsañ, bir kereden ayta, ya rus tilinde, meselâ, bu qadar ses, Ya rus tilinde bu söz böyle ayta, Men endi añladım, dey, ne içün rus adamı Asman dep ayta Osman adını. Men deyim, qani añlat ne içün? Çünki, dey, böyle böyle rus tilinde o sesi urğusız ecada deñişe, qırımtatar tilinde deñişmey. Quvanam. Yani parallel keçireler. E. Aqiqiy filologlar. E, bu şeyler ebet quvandıra. Men bellesem, balalar, nu, siz de universitette çalışasız, men de universitette qabul komissiya, ne qadar çoq bala kelse bizge, olarnıñ arasından küçlü balalarnı, böyle tilni yahşı bilgen balalarnı seçip almaq qolayca ola. Amma, ebet, balalar azca kelse, endi biraz qıyınca ola seçip almaq. Men bellesem, şimdilik, şimdiki künde bu er kesniñ öyle bir probleması bar, Emine oca. Ebet, ebet. Tek filologlarnıñ degil. Men razım siznen, tek bir şeyni añlatmağa isteyim, konkurs büyük olsa, demek balalarnıñ. Ebet, saylamağa adam çoq olsa, eñ güzellerini saylamağa qolay. Eñ güzellerini saylap alamız, işte, qolumızdan kelgen yardımnı yapamız balalarğa. Öyle balalar kele bizge, asıl da mekteplerde, ne yazıq ki, Mekteplerde qırımtatar tilini ögrenmegen soñ, mıtlaqa olarnen böyle individual dersler keçirip, olarnen böyle çalışmaq kerek ola. Amma yapamız. Amma kene de men bellesem, eger siz qol tutsañız, o balanıñ istegi ğayıp olmacaq ve şu sebepten onıñ oqumağa da istegi peyda olacaq, em neticesi de böyle bir müsbet şekilde olacaq. Ebet, asıl da menim arzum, böyle bir, bir kere bir konferentsiyada böyle sinhron tercimeni böyle seyir ettim çetten, nasıl adam qolay-qolay bir tilden başqa tilge avuşıp, Pek tez tercime ete. Ya bu ustalıqnıñ eñ yüksek noqtasıdır, sinhron tercime. Men pek isteyim, menim arzu-ümütlerim, bizim balalar arasında da, meselâ, ingliz tilinden raat-raat qırımtatar tiline, qırımtatar tilinden ingliz tiline, olsun qırımtatar tilinden rus tiline böyle bir tercime etken böyle balaçıqlar östürsek, men bilsem, Qırım içün, halqımız içün çoq faydalı olur. Mezunlarıñıznen memnunsızmı, Emine oca, olarnıñ bilgi derecelerinen? Nu, ebet, çeşit türlü, siz bilesiz, mezunlarımız bar, amma aralarında böyle kerçekten de yıldızçıqlar da çıqa ve olar bizlerni quvandıra. Eñ esası, olar bizlerni unutmay, böyle bir Tedbirlerde, başqa bir nelerde körüşkende deyler, Emine oca, ne yazıq, aqlım, şimdiki aqlım olsa edi, men daa güzel oqur edim. Amma men tırışam, men endi böyle kitaplar aldım balama, onı añlatam, balama bunı añlatam. Yani bu da quvandıra. Ebet, aytam da, balalarımız arasında eger biraz zayıfça soyu olsa bile, Hususan qız balalar arasında siz aytqan sözlerni men olarğa aytam. Aydı çalışmasın o mektepte, çalışmasın başqa bir teşkilâtlarda, esas ana olacaq. Ve men neni duyam, Bizde ya da sizde tasil alğan şu filologiya bölügindeki qızçıqlar balalarınen qırımtatarca laf eteler. Men yedinci Aqmeçit qasabasında yaşayım da, yedinci marşrutta çoq yürem. Anda yaş analar bar, balaçıqları ufaq, detsadqa alıp baralar, balalar bağçasına alıp keleler. Ve olar balalarınen qırımtatarca laf eteler. Ve atta ki, bir qızçıq Nı seyir ettim, başta begenmedim onı tış körünişini, biraz qısqaca, biraz açıqça urbasını dedim, dedim özümcesine. Özüm özüme. Özüm özüme. Soñ avtobusqa oturğan soñ, olar da artımdan edi, başladı o balaçıqnen, oğlançıqnen qırımtatarca laf etmeye. Tatlı-tatlı laflar. Men o qızçıqqa sevda oldım, o yaş anağa. Em de böyle dey, anası ayta, Yağmur yağa, dey, balam, dey, yağmur yağa, köresiñ? O da dey, Ana, yağmur yağmay, cavun cava, dep aytsa, ufaçıq balaçıq. İşte, böyle allar göñlüñni kötere, azçıq bir Ümüt yapqan bereler. işiñ Em de nafile ümüt degil, bereler, öyle ümüt bere, Doğru. işte böyle. Emine oca, afsus ki, vaqtımız tez keçip ketti. Ne yazıq ki. Ya, yazıq. Şu sebepten men sizge böyle bir ricam olur edi, bizim seyircilerimizge nasıl tekliflerde bulunır ediñiz? İstekler, teklikler, Tilekler olamı? Tileklermi? Birinciden, ebet, mürekkep bir devirde yaşaymız, hastalıq ve ilâhre, onıñ içün Halqımızğa eñ evelâ sağlıq tiler edim. Özlerine muqayt olsun, balaçıqlarına, yaşlarına ve hususan bizim qorantalarnıñ temeli olğan qartlarımızğa, olarnıñ savlıqlarına muqayt olsunlar. Ekinciden, bizim halq oqumışlı bir halq, Sayıla edi er vaqıt. Onıñ içün pek ister edim ki, nasıl vastalarnen olsa olsun, olsun telefon vastasınen, elektron vastasınen, gazeta, jurnallarımıznı oqusın, televizorlerni baqsın, çoqça böyle malümat alıp, çoqça bilgi, böyle umumiy intellektlerini biraz kenişletsinler, yükseltsinler. Yani halqımız tek onnen yeñecek. Bizim, rahmet olsun canına, Fevzi Yakuboviçimiz ayta edi, rektorımız, sabıq rektorımız, yani biz tek bunen, bilginen yeñecemiz dep, ebet, kerçekten de öyledir. Ve üçünci, ebet, biz siznen tilcimiz, til aqqında bir-eki söz aytmasam olmaz, tilimizni horlamayıq. Tilimizni, bilmeyim, bir pek qıymetli bir şey kibi saqlayıq ki, añlaymız, Qırımda. Keniş qullanmağa tilimizni imkân olmasa bile, fursat olğan vaqıtta, daqqada, bilmeyim, saniyede qırımtatarca bir şeyler aytmağa, qırımtatarca bir şeyler qoşmağa tırışsın halqımız. Böyle bir tilimizniñ nezetini, olsun şivede, olsun edebiy tilde, tilimizniñ nezetini duysun, yani. Dadını alayıq. Dadını alayıq, eşiteyik. Yani Qırımda qırımtatar tili yañğırasın. Amin. Sağ oluñız kelip yaraştırğanıñız içün, Emine oca. Sayğılı teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Keliñiz epimiz beraber, musafirimiz aytqanı kibi, tilimizni horlamayıp, seviyik ve daima yaşatayıq. Hatırlatmağa ister edim, programmamıznıñ musafiri, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ tarih, sanaat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetiniñ dekanı, acayip qadın Emine oca Ganiyeva edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.